Aigi ming Erangbam Romesh. Aigi Wari Machagee Mahao Totsin Yansin Naba. Imana aigi ningai da beson khara puthoroktuna marui napakpi mana khuba mamaga kaktuna soire thumoro hapsillaga nei khaibire adudagi ising amuk hapsinduna kharaga he namu nei khairga asumna pethongna semlaba matung saruk ahum thongna khaidok pire saruk amana yangang lada haptuna pangnam nambire saruk amana bora hobire adudagi lemhoriba saruk amaduna pakobra hobire asumna munna thongduna sem sarga sabdudi kaya di mahau leina haure asumna Totsin Yansin Naba punsin naba se heirabadi miuba ikoise kaya gi matik nungsi chanana legani khallubada isase kaya gi matik langtak nei karina haibabu aikoi bajina haibiba malai afaba thabak tawba hobudi mafam matam numit haiba ma leite khudak hektamak haunaba honagadabani tawgadoriba haugadoriba thabagadugi afapatan naget munna khallaga yengadabani asi khaktani aikoi gi bajina haibibase Maitai Koigi, Sahi Hobanumita, Lining Tow Lairembi, Irat Thoram Pangduna, Namjaba, Tenpol Loipot, Hirang Lerang Katsa Tenzerga, Taramatelukoi Langduna, Saba Takpada, Bazi Zingi Matau Ipakulakba, Imakulaki, Aduga, Itau Angamsu Sungso Ishoidana, Lakpiduna, Haraunungai, Pondokana Yovire, Makoi the Natana, Itau Altap, Itzal Sing Amadi. Itawal tapki ima babasu sahigi chairau bagi thoram se ekhoi gida mayam pundan nungai na pangthong mini adubo handakti baba ali du laiki da basi nungai tradna laigi soidana badama taure sak saba toklaga singi ipa khoi thinboina ekhoi ima baji ekhoi ohum loina na itawal tap amusung makhoi gi imung manung sing adum kabani yamna sun nungai yamna sun nungsinei Anoba manama sing amatang labada mangai gini haiduna bazi na magsingi pana natrage tau angamna hekta magthillare arai leta hangna duna lanna duna samin nabana aikhoi makhoi amata oina leminari karigino handaki cherau buse nakhoi gi natawal tamna laktriba se haiduna bazi nei gonda hangi aisu marang tawbuda machan yai medo nabagi doctor de pukhat pani laklaroi haibado hekta mahudre taseng namak Aigi nungsiraba itaw ani se bazi na makhoi ani gi baba sing aduga loina tinaba loina na aikhoi ahum su school lamadi class pun bedagi tinnarak tuna ngasidi imung amatagi mi oiduna pullabani numitarak pagi adwaida bazi bani ngasai cherau bagi henjang kharate finda haptuna resma gi na ba hangbal tap khorom da challe bazi na altap khorom da chatabase tha humuk hairam lagani itaw altap ki baba na leikhidabadagi Baba Ibani Sanki Bedadi Maton Wasimasu, Mapi Rasin get away, Punging Pazinduna, Pida, the Taduna, Equi Mayam Punna Pamdana Wari Watang Hak Sanaduna, Lading I do the Isel Resmasu Tortana Baziki knock the Pamdana Yauri. Bazina Jasing, Nakoi Aito in a lak the Bagi Warogan go. Itauna Kanghodan a lake the Vasida, Ipasu Tamuisi, Poo with the way, Karilerga Mulakeko. Resma, Nang Sunaba Paroko, Haiduna, Bazi Purkaudi Pesa, Karel Tolga, Resma the P, Sanning Bakarino, Ama Lairaga, Sao, Babakari Soporokte, Sanare Taba, the Hector Maxilla Clibini, Haiduna, Pibeda, Resmana, Babana Lak Pibasan, Hen Harawi, Pesa, Lozer Roige, Babana. Ichana Pesa, Lodrabadi, Babadi Nungai Roida, Hirapaduda, Resmana Pesado, Logudi Losele. Naihak wari watai sarga makhoi su lehaure babai bani su yum da halakle tha khargi matungda islam laini gi aseng ba tha ramzan na lakpada itaw khoi gi imung gi rozadar sing gi iftar tawna na ba pochei thinba imane baji nei khoi hum itawal ta khoi da chali numidang wairam gi iftar yauraga ekhoi hum halagi lambi da baji na itawal ta ki baba gi maramda wari lili duna lakpana yum yaukiba kanghode Asawa imam Mamoina, Ishore the Katola Babani, Itawal Tapi Babase, Masamak, Islam lining Oizerbasu, Mu Vejati the Kenaba Laitaba, Aikoyamatani Haiduna Lau, Duna Lakiba, Mishakamani, Matam Nadesum, Asum Hokibana, Sahigi Lorokta, Loiratuna, Nintam Tagi, Un Karakarataba Horakpa Suidani, Kerol Satuna Christmas, Pangtok Nabatona Ribese, Angam Koigi. Sirs ki nakan gi lampaka sobaduda nubyang khun gi miyamna laisoni sei saktuna leibe yana na ba sang achauba sangba ma sai
नीतिगी नुमिदांग वारमदगी हौरदुना क्रिसमस मतमदा पास्टरना खुनगी मियामगी याइफननबा प्रभु येसुगी मफमदा खुंजा सिंगल लोइनना लाइसोल इसे सक्तुना थागत वही हाइदुना मपु इबुंगबु खुरमजै अयुक नुंथेलगी मतमदना साना खोनबा तौदुना अकल लथौगी थबक थौरम पांगथुई लोइनना अथोय हेन तानै पाखंग फान लैसा फान थमी असुमना इपा खुलाकपगी खुनगी थौरम खुदिंग अखोई इपाइसा लोइनना अतै इचिन इनाउ मयाम सुलाक्तुना सरुक याररे असुमना जात बिजात खाइदना जाति मयाम पुंदना अमसु अमगिदा याउमिन्नदुना नुंसिनब खुनाई अमा ओइना हिंगमिन्नै असुमना जात बिजात खाइदना अपुनब सक्तम अमगिदमक मानव खुनाई अमा ओइनबा अखोई मियोइबा मसेल अमत ओइना पुनसिलसी हाइबा खोलाउसि लाउमिनरंबा बाबा अलीना लेखिदबदा क्रिसमस की नुंगाइरबा कुमई असिदा अखोईगी बाजी अमदी इपा खुलाकपा मथाई क्या नुंगाइतनुई अदुमकपु इतावल तामना इमा वसिमा अमदी इचल सिंगल लोइनना क्रिसमस की थौरम यावबा लाकपसिदा मथमोइदा इपा अली लेखिदबगी कपजरबसु इपा खुलाकपा इमा खुलाकपी अखोई इमा बाजी पुन्ना खुंजा सिंगल लोइनना थोक्तुना मखोइबु ओगलगा थौरम मपुंग फाना पांगथोकी लोइजरे अगी वारी मचा थैंक यू